អនុមោទនីស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនាសូមអនុមោទនីអនុមោទនីស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនាសូមអនុមោទនីនមោតស្សវិកវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធេសនមោតស្សវិកវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធេសនមោតស្សវិកវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធេសនមថោរតនតយស្សវន្តិមិទូលព្រះមង្គមខ្ញុំបកណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះជុំ៣នៃព្រះត្រៃរតន៍៣ដែលមានពុទ្ធរតនៈកែវគឺពុទ្ធ១ទី២ធម្មរតនៈកែវគឺពុទ្ធធម៌ទី៣សង្ឃរតនៈកែវគឺព្រះសង្ឃខ្ញុំបកណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះជុំ៣នៃព្រះត្រៃរតន៍៣ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់និងសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈព្រមទាំងព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីស្រឡាញ់គោរពរាប់អានពីខ្ញុំកូនណានិងសូមចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទដែលជាអិសរាធិបតីសម័យម្ចាស់ដើមទៀនប្រធាននៃផ្ដាំបុណ្យព្រមទាំងអរលោកញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់ដែលជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចកម្មពិធីបុណ្យនេះក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមស្រីប្រុសទាំងអស់ដែលបានទស្សនាការ live page របស់ខ្ញុំកណាក្តីសូមចម្រើនពររាប់អានចំពោះញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់នោះគ្រប់គ្នាទាំងអស់ក្នុងវេលាឱកាសគ្រានេះដោយខ្ញុំកណាអាត្មាភាពបានឱកាសពេលវេលាដល់ការរដ្ឋនីយនិមន្តពីម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានដើមបុណ្យដើម្បីសម្ដែងពធទេសនាក្នុងកិច្ចកម្មពិធីបុណ្យបច្ច័យ4និងចម្រើនបច្ចុប្បន្នចំណោកាសនេះដោយខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនឹងមានទួនាទីកតបកិច្ចជាធម្មកថាសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាហើយដោយអំណាចនៃការពោលពាក្យនមស្ការអំពីគុណនៃព្រះរតនត្រ័យទាំង3មានប្រមាណប៉ុណ្ណេះក៏សូមដើម្បីការពៀបញ្ជាក់នៅសេចក្តីទុកសោករូបភ័យចង្រៃអត្តបាតអពមង្គលទាំងឡាយទាំងពួងដែលសេចក្តីអាក្រក់ទាំងឡាយទាំងពួងនោះក៏សូមឲ្យបោះវាបញ្ជាចេញចាកឆ្ងាយអំពីក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យនេះក៏ដូចជាបំរុងនឹងកើតបៀតបៀននៅរូបកាយនៃពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមក្តីក៏សូមឲ្យបោវាចេះចេញចាក់ឆ្ងាយទៅសូមឲ្យនាំមកតែសិរីសួស្តីជ័យយមង្គលវិបុលសុខគ្រប់ប្រការសុខកមាលភាពល្អបរិបូរចម្រើនកើតមានទៅដល់ពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមទាំងអស់ឲ្យបានសពកាលសពវេលាតរៀងទៅអងដោយក្នុងថ្ងៃនេះដោយញាតិញោមដែលជាម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានដើមបុណ្យដែលជាកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់គ្រប់គ្នាដែលមានទឹកចិត្តកតញ្ញូរលឹកអំពីគុណរបស់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកដែលជាអ្នកមានគុណនឹងដែលមានលោកឪពុកម៉ាក់នីនិងអ្នកម្ដាយខុនពៅដែលមានវត្តមាននៅមុខអាត្មានេះហ្នឹងញោមបាទដែលកូនចៅទាំងអស់បានលៃលកកិត្តគូប្រົບនៅកម្មវិធីបន់ឡើងដែលមានអ្នកដើមបន់មានអ្នកស្រីម៉ាក់ចន្ទីនិងអ្នកស្រីម៉ាក់សម្បត្តិព្រមទាំងបុត្រនិងលោកម៉ាក់សុធីរានិងអ្នកស្រីផលកំហនព្រមទាំងបុត្រ
lục mạng bồ ràn nâng đẹp xây chia xịa lai prom tổng bất dụ và chôn mạng vần nạ sật tay chỉ nhẹ đàm bôn nộp nọ các ngày ni cam bị thị bôn đi bộ rục nâu ngay đọc mùi rối khai bộ côn cho nam có lấy cơ sạc bột cơ sạc cả rai vì bôn pram rồi học sật mây trâu nâng ngay bộ hoa tị đọc bộ buôn khai bị nia cho nam bị bôn mập phây cái cam bị thị bôn đi bộ rục nâu kẹt hàn đồ bỏ ba sọ mạng ni nào ba sĩ ca khuẩn bơ đề thật nâu phung trường lôn khẳng lạch khung chấm bay sọc bạch ti khai tật cao và chấm chạc đàm tiên thiền đàm bón nhiệt nhôm mạng đắng dưới con cháu bỏ nhôm tầng phi ai bàn bỏ rốc nâu cam bị thị bón bạch chạy buôn đằng bón chấm ràn bạch chân chun đào nhôm từng pì, thàm sa man đập bòn nó khàn bình bát đấy, ở phương tế vẫn bình không tế xua tờ hồn, và khai chạy lùm khàn đó ở tế bẹ và thàm, không tế xua vẫn bình nhưng, và thàm mà anh po đấy bòn là thàm từ tu từng má nó bình nhôm ăn khàn là thàm từ tế ao từng ở, thàm nhưng mà anh po lư từng ở ní, và nhôm có miền nhôm nhôm nè môn nắng còn môn hai ở hơi đây khai cho thầm á miền nhôm lắc kho mà xua thầm á khai thầm á ở đợt tê lâu phùng lại tốt miền nhôm châu mưa ấy phép ở hơi ai tờ nhôm on khan là thầm á đợt tê ai tờ ngọt vô anh ấy chùm ăn bò nhôm bò nhôm hiên thơ thầm á của hiên tấu đây dây che mong bà nhôm hiên thơ thơ mà hiên tâu đây mẹ nó nhôm nó dây nia nè chè mong chân khăn này chùm ăn bò nhiệt nhôm ta nhôm đại ban môn môn là thơ mà hơi bà nhôm ọt đồng khan tế à thơ mà môn tự tế aoi tầng ọ ai bà thay nhôm nà chụp thơ bôn với tê phải áp mong mệnh mệnh ấy nói miền trường luôn với mùi tiết ngày má ngày vậy phải má nè đó chẳng còn chẳng ăn po nhôm chẳng anh đồng ngày ní atma à, chưa tha cam vị thi bon xanh xanh miền khác của miền cạp ạ à, cam thi ca bên phía chân cạp ạ à, buộc lại hạt nón đai bon nghe khán đấy dương tam ná vô miên bị cháy mà dương thư bón ai ca nghe tàu ca chùm non đáy phân này thầm ai nó khuyên ca mà cả nó ở đây quốc khuyên điện đòi ngay rồi nâng tầy ná nhôm giờ này về một bạc đáy nhôm đó chẳng về phiệp cháy đòn tầng ơ phần thầm ai nó ngay ní môn tê bón chùm ăn bà chôn ní tìm vì thua phải trở bọn nên tích sân và bố ấy thua phải trở bọn nên thưa nhôm từng phi ở dụng quen này bố phải trở bọn nên miền nhôm lắp thấy hô đo lên hô ba vậy thấy nhôm thấy và anh nhôm mình quanh máu kho mà xua thơm á thì con miền thấy và thơm á đừng lưu sâu máu đáy thấy phóng nôm lục chạm xa bên vót thư dùm non lón đằng thư đằng phây đời nà nè bàn tay mẹ dương bà má tên này nhôm á ọt bà má tê bàn con tha bà chạy nhiệt nhôm nà à vây đây chỉ ca nai nôm bò cửa xuông bà hơi dương thử tại thư ao dương miên là nam máy bàn kê bàn bà chạy dương đây cũng ao dương phây cũng ao dương phây cũng ao dương chúa chớm cũng ao dương nâng chọn lao biết về tàu giờ mía cà phê lâu chật đấy nhiệt nhôm là cái này nom phải áp dương chân đá bên đó nhôm nhôm lắc vật đây tập phê hưởng câu hưởng cháu bài cầm ban sầm ran cầm lũ mẹ đấy nhôm mà chưa ta nhiệt nhôm lắc nó châu rôm cầm thì nó sợ ọt chưa chuyện này sao chưa chuyện này mà anh đấy chỉ đặt pha và phân man sở lãnh bọn bà phân man cả đói bà hai chìm sao chưa chạy nha đi bạch cho bọn đi tâm á
cao toán này bần sở mai cao vì môn đại kê lập bay ấy sở mai ấy mai nhủ sở mai ổn tạ là anh đang còn tao chưa chẹt nia đái nữa nhổ phải cái nia đái bần má trong bị chẹt nhiệt nhôm tha à vây nông pai chở bòn ấy trong bị chẹt ở nhiệt nhôm nâng biên là nam mai mẹ nói nhổm ấy dây dây á chìm say dây dây á còn mấy tôi dây nâng dân thử mơ thai dân thử mơ thai luôn ai nhỏ lọ miền nam mai liền tay nâng sửa bu qua dây dây các con miền lôi tẹt có và con làng khai bàn tay thma bàn chuộc chìm muối bong bong khang độc tơ khang nâng gọt quạt bàn prap đại thà và tham ác câu nên bị chia ăn câu lố có bị chia ăn nè mình đang tự tay nhà con nè màn can nhầm tuổi liếm chẳng thấy cụ bé có tha miệng ấy sự bùm sao dương đang lòm phật liền đâu bùm sao liền nè nhôm á có tha liền đâu sự bùm sao đang bay từ hoa con của ban đấy và con về sự miếng nè để chết thưa đầm nào tao ngay ót miệng tật liền nè chẳng sự bùm sao dương dân ai liêng chịu say nhôm chặt chặt ấy nâng đại nhôm trở anh ta ế bạch ta vì ngọt tẩy na đấy trở anh chặt chắc và trở anh dây chẳng nhôm khắc quật hiện hận đái nè văn tái dân nhôm thử chăm tha ca đây mình thấy mẹ dân và má thế này nhôm á dân ớt và má thế tái nhôm thử sẽ đáp vào thứ mai ồ đại sao mình phay đấy thở dương sự mũi sự tệ thở miên sự tệ miên sao mà che nhẹ bao dương sự tệ ca rồi lấp ca đăng luôn bao dương đăng cho chỉ nách hai dương công và ma dương ăn thở và ma đấy dương thở miên nam mai đó tham ăn tia ho ta nồng cách cam thì bon dương ạ cách cam thì bon đăng bà nhiệt nhôm na khắc cổ quật bẹ mặt tơ nhiệt nhôm na khắc cổ quật bẹ chân tơ phân sầm khăn bầm phớt dân phơi ấy ở miền Nam mày chẳng đâu nhiệt nhôm á lâu miền Tam bon tiết cái đạn nằm một rốn miền là con sầm ép liền đầy nằm một ôm một cái nữa miền cầm thì tẹt bon khắc cà khắc nâng cái miền đạn bọc kề rồi có cái miền đạn sầm bu sầm ép liền đầy nằm một hố dân nâng miền tiết bà lâu nâng miền đạ nhiệt nhôm chẳng có là tham và chạy nhiệt nhôm ta sầm khăn bẩm phát dương thử chạy thai toam luôn dương thai toam sọc và phép sầm ra nội ban lúa cùng khoa chất trơn hai có nhiệt nhôm thơ mạch cả đáo nhiệt nhôm cùng phây trơn phê đó là phây ớt sầm ra ớt hô Atma chưa tập bẹp corona covid đó bẩm buồn đang bẹp toàn máu đó đang bẹp tàu bạt môn này mẹ nói nhổ ừ ớt à lại nè đây là lại tập hay lại tập đuôi là hồn mình chắc nhổ mẹ bẹp mà đang máu toàn đó lấy bẹp dương tàu bạt này sầm mẹ ăn ớt lụ hộp ớt hộp ấy đó là anh là phây kết trơn đó kết trơn vô với cao stress à, đó là bên chẳng phây cho phây làm tới miền chư à nâng nát chư à sáng tàu bạc à chừng ngư ọt bay chừng ngư đê ọt lũ nâng tàu môn à nhiệt nhộm à, chẳng ban nhiệt nhộm công phật phây trơn của một rì đọt hai ba dương có công phong tại prang prang nông ca sạc xoay nó sai ba nhà hai tầng ông nâng hơi ở đây để nhiệt nhôm thử sấp ở đây để mai trong và chạy nhôm thử sấp chuyên nhôm nhôm la lên Facebook chờ anh tới Facebook nó về chờ nó nhôm à Facebook chờ nè la việc sập sai chưa bật lư tới à bật lư chưa đâu lúc về non vật vô ăn ban phải do sạch cai của miền đây nhiệt nhôm à nâng phiệp vật vô để cao một pi ca để dương nâng chuôn cao mình đăng rương đi rương đâu bất bật cất mà chết là khô sna tâu về tâu chết phơ oi mà nụ nâng ai phật phây khăn tứ vì ai chả ca phật phây ca để dương nâng ai miên ca phây khăn hôm ban sầm ran mà lụ nâng thuê dương ai slap đáy nhờ nhộm
chứ ngư đây lũ ọt bài ọt tức nâng khoa khoai chân kết chân nâng người dân slap đai nhiệt nhộm chân cùng kết chân phê này nhộm ná lưu ế nhộm bà sân chỉ nhộm nâng ai mình phẩm mát nhiệt nhộm thay toam sốc của phiếp luôn ai màn lọ nhiệt nhộm nâng khoa khoai nâng sốc của phiếp thay toam ca ruột nâu sát tam cấp bất tư mình tua bay chìm toàn miên chứ ngư nâng người dân thở tại miên là nam mai lọ đai xong bay tay phụ phốt cả bọn xong đánh đấy cả ruột nữ đấy miên là nam mây nâng thưa ảo dân nâng ở dục quê nhìn nhộm ấy cả na dân hủ nâu mình miên là nam mây thưa mấy dân ở dục quê nhìn nhộm ấy dân còn hủ nâu đau xịt đây phụ mát chân phụ phốt bọn xong đánh tham phụ mát cứ slap nhìn nhộm chân tay dân ọt miên phụ mát đấy bánh dân thử bằng răng cầm lăng chất bỏ dân đâu cầm rắc và răng cầm lăng chất bao dương nâng ao việc khăn tay mà đón nhiệt nhộm còn ao dương nâng tôn chỉ ấy đây là ca na dương tôn chỉ ấy chết tao với nhộm chẳng còn ao tôn chỉ ấy cầm lăng chất dương là sao ao miên sự tế ao miên sự sam bay chỉ sam và chân nhé ca rồi lớp ca đằng khuôn bao dương nâng miên sự tế trục về với lia chuyện đây ao dương nâng ai bị cha na nữ bẹt thua được bao bẹt sự ma sam phật nâng khắc tư để dân ban sắc xa riêng sốt mau ban tràn sắp ban tràn hơi nhiệt nhôm nhôm miền nhiệt nhôm khắc sắp sự may pol pol trở nè mẹ nè nhôm vẫn còn miền nhiệt nhôm khắc ru mà đo sắp ngày nè tràn nè với an toàn ở bón nè nhiệt nhôm nơi miền bón chân tế rốt tầng lai tầng cuốn ai biết biên dương ban có ở sài lời dương nâng ơ bọn này nhật nhôm ta ca na dương sâu miên bọn phòl cam nâng vừa hỏi ai mau tới dương chua bà tiên nâng ai chùm ngư nực nông bêl ba chữ bọn nâng của miên này bánh ở quay sầm khăn sầm mẹp nhôm tha xong mà nhôm nâng miên ca cùng khoa khoai cùng cao thúc trơn và bạn chất chớn khăn phê nhiệt nhộm sẽ mẹ ăn ở lụa bị xa à hà nó ở bàn cực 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 nhộm đó rương à hà ở cực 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 át má trong bà chạy nhiệt nhộm thà rương khá khăn ông mùi chân nam sắp đời xa rương cực nạ trả ra cho chả ra nhiệt nhộm bánh xua ta ca sai ca ấy ở dương chế prong bà giấc ca bao bó để prong bà giấc bánh xua ta dương khá cho nhiệt nhộm ọt khá chứ vùng phông tịch nè nhận không cái nhé slap đời xa chuộng bà rây sắp sai mà bà chả ơn bân dương ọt khá chứ nhận nhộm bằng tiệt chân bà chả nam slap đời xa chuộng bà rây có ọt chả ơn ọt slap đời xa hộp cương sử vấn của chả ơn nhận nhộm chả ơn mên tên thầm á trong bà chạy nhận nhộm thà con là thầm á tê xa nè đại quát hộp cương sở văn hay slap tăng bè phai chết tê sà mau trở nè sở văn chi mà tốt đúa lạp nhìn hiểu chuôn cáo quát hộp của bốn quát mình prom chụp tấu kli bờ viên kli cả pe hà mai cho slap tấu của miền đà chân bà dương để dây pi mà chân nam chào nè bạn đây dương bà sân này dương đang chết phây đôi cho rõ ngay đi với nhà thầm ai chưa thật bẹp lọ chết phây dương chụp thơ này nhớ mà vô rương khá vì ớt miên bà giáo dây xử mẹp dương nhớ nhớ mình miên bà giáo cháy có mình ai non sạch đây sốc ở trong cua xa bà dương mà nè chân dàng nam với nhà vây để dương trâu chết bà giách bà giái dương trâu miên sạch tê dương tử xùm rùa hay phơ mấy cầm lăng chất bao dương nâng oi răng phân tích cầm ao dương tôn chỉ ấy nè cầm ao dương tôn chỉ ấy cầm ao kết chớn cầm ao dương bà bạ chớn ca na dương khoa khoai chớn vì nó mà dương đang ấy à dụ khlay này nhớ à dụ khlay trong nè sầm ran mình ban hôm mình ban ấy khoa khoai chớn nâng có thuê dương à dụ khlay đấy chẳng ao dương nâng ru nấu oi miên phiếp này ca sầm bài chất bao dương cầm ao miên tốt cầm bảo tràn bảo thua chia ở sót muối ai chia bảo lâu chất bảo nhận nhôm mà ta mà để dạng lâu chất nó nghe nhận nhôm chân nhận nhôm thử ta thưa dạng mấy cái đó do bảo thua nó mong bị cha ra nạc lắc tớp thưa ở dân nâng mình phây xoan xoan khoảng bị nhận nhôm nhôm đáp bà nói nhôm đi con là má chui chia xa muối đầm bay ở nhận nhôm
สมรู้พลอยจัดบ่อเนียดโยมเต้โยมอาตมาก็ขมิ้นเอาไว้สำหรับอ่อยโยมชราอันกราวแต่ปีกาใจกลมเละนกาจำในดังนกนองเปรียบปุตศาสนานั่งได้เนียดโยมจังกรันได้ไปเจาะเนียดโยมแต่เปลนาจำงื้อยังชื่อกระดอยเนียดโยมการนายยังชื่อเปลนายยังอัดตอนปานเติมตีเป็ดยังอัดตอนดังแต่ไม่ยังหักไม่โดยยังชื่อทุ่งนั่นเนี่ยโยมเช้าแต่ตอนเติมเป็ดเติมเป็ดต้องอัดไอ้ได้ชมงื้อนั่งแบบมันไอ้ได้เวทพอมันตาที่มันทุ่งน้อยมาเนี่ยจำตอนมันเลียบนามมองยังโดยจีโดยแรงเสาทุ่งนั่นเนี่ยโยมได้จังไงโยมได้จังไงนะจังไงเนี่ยโยมจังยังนามไม่เป็นแต่เสกได้ตกปลุยบารมบ่ยังนั่งไงเนี่ยโยมไอ้เพื่อยังนั่งไงจมือสาวไปเตาจิตงนจังตอนเลยยังนั่งเบียนกำลังจัดยังนั่งคลั่งแต่เนี่ยโยมกำลังจัดไอ้การนายยังรู้นะสะอาดหอบสะอาดเมียนนามไม่ไอ้บะซ้อมบะไทยไม่จังเต้เวทเวอร์เอายังนั่งเมียนอายุแวงตะบานไอ้เมียนสุพีบอลบะเนียนโยมเดียดมันเนียนโยมมันเธอบอลไงนั่งแม่เนียนโยมเนาะน่ะการเธอบอลไอ้ไม่นั่งจำราอันเปรียบประดับเนียนโยมมันดังเจ็บบานจำราอันรัตนโสดไอ้เจดาวมันยังนาเต้เนียนโยมนะปันในมุนเนี่ยเปรียบประดับนั่งไอ้เนียนโยมไหมนกนงสมัยพระสมาสัมพุทธปองกงนในยืนจำราอันพระปรัตรบนกรรมบิทีบนในนั่งจำราอันปจุนนายโยมันนั่งประซองสวัสดิ์เจพระปรัตในนั่งก็ยกลำนวมตั้งอัมพีสมัยกาโนมาได้เนี่ยโยมได้กาลำพีกรองเวสไลเนี่ยโยมเมียนตัวพระกะเฮเวตโรคได้เนี่ยโยมไอโรคไอเตี้ยโรคโดยอ่อนสบายปนัดทุ่มทุ่มกระดาษอ่อนเด็กนักสลักเจี้ยงเงี้ยโยมน่ะน่ะยศได้เด็กสลักเจี้ยปนัดวุ่นทุ่มทุ่มเงี้ยโยมไอ้จังไปกาวเมียนดอกน้องกระรองนั่งเงี้ยให้หนังเรียงงวดไอ้คลังแมนเตนหมองบ้านเจกเตอร์นี่มนต์เปรียสมาสามพุทธเปรียสมาสามพุทธบังบังเรียนดอกเปรียหันนันซาเวอเจรัตนะโซดังเงี้ยต้องไปปั่นอีกเทียนเย็นดีเวนั่งรอโฮดดอลล์นอนนั่งบานเจ๊ะนอนนั่งบานนอมเนี่ยซาเวนั่งตื้อสวัสดีเนี่ยรัตนโซนั่งรอโฮดดอลเคลียงนั่งเคลียมเอาเลียงสำอางเนี่ยสักศพเดลมนุษย์สลับนั่งเงียบโยมสลับเช้านั่งเงียบโยมโยมสันเดียกาตวนจมูกใบปะซอนเนี่ยรู้ใบเงียบโยมตวนนะโยมแม่nhóm sạch toán này dụ chờn chờn mà mà vẫn vừa nâu tàu tàu ấy nhóm á à san nửa rốt mấy nhiệt nhóm nhóm toán mạnh như mười nắng bên thom mà đá thế ô sập to toi kia ấy nó chuồn cà lấy tư nhẹ say giờ được cọp nó màu bên tức sập và to tiệt rồi hốt đờ miên nhẹ cọp sập á mà chùm ngư nó ngon bên đây nhiệt nhóm quật bà để sạchในเยี่ยมปีพระหันนนหลบานสวัสดีในพระประดับในเจริญตระหนักสูตรนั่งเงียบโยมจังบานเจริญนองเปลไปเฉียวบานนี่กระซ่วงบานเอาตามบทเจดาวนั่งสวัสดีในพระประดับรัตนสูตรนั่งดำไปไอตานองประสาสนามันเบียนไอเต้เอาช่วยดำไปเฟออย่างน่าเอาปุตบอดิสัตนั่งกดเมียนเปรียพัวนั่งจิตตีปังกับเอาอีกว่านั่งเมียนสิกในภัยคลายให้ช่วยไปโยนละเอียดโยมนั่งเมียนกาปรองไปยัดเมียนน่ะนะไม่ไอ้จะดาวนั่งรู้นั่งไอ้เมียนน่ะนะไม่ไอ้กาปรองไปยัดนั่งไอ้บานชราอันปันได้อัดเอาเอียดโยมบักจัดตึกจัดอัดเอาโยมนั่งกระเฉินได้เอียดโยมอัดเอาโยมกระเฉินอัดเอาโยมบักจัดเฉินเอารู้นู้ระเบียบตามธรรมดาให้เอาปลาอรำบะเย็ดโยมนั่งกับเอากับวากับไปจันกับตกเฉินปะบักจัดเฉินเอียดโยมจมือต่างอ้อคือจมือปะบักจัดการตกเฉินสำราญเหมือนลูกนั่งการกระเฉินนั่งเอาโยมสลับเลือนนะเอียดโยมแม่ได้โยมจังอ่ะได้โยมแล้วโยมกะโลปนังอ่ะอ่อนอ่ะฮาตุงบ่าฮาจีใบบัวน่ะติดเหมือโยมเนาะน่ะสกอร์มาลินแล้วนั่งเงียบโยมจังได้ยังตื่นเกิดปิชาดนามาในโยมนะ
สมรู้อารมณ์บางยังลางเวงให้เกิดปิจารณาปีปทอได้ยังบานสนับบานเรียนมาจังยุกไอยังนามมันนั่นคือตามอารามเนียนเนียกรุปอารามต่างอ้อโลกบานคอมสวัสดีนมุนในแปรประดับสายเมตตาไอกรุปสอบใบยางต่างอ้อนั่งให้ก่อเกิดหานั่งยังไอหนังบานเสกในซอกไทยเชียพอดอัมปีโรคต่างอ้อนั่งได้ยันยงบ่จังสมเอาเย็ดโยมเธอปนตะเตียนในเจดามก็สมไปบวงสรวงได้มนายในเปรียชนขนมเปรียรีเจนจักกรรมเปรียบางอย่างนั้นบานเนื้อสิกในสกสิกในจำรานต่างอ่อนนี้เจี๊ยบพดอันปีจำงื้อต่างอ่อนต่างลายต่างปวงนั่งเย็ดโยมไปบานสกปรีบรอต่างอ่อนนี้สมะนโมตันีปนังไงโยมไหมหรือไงโยมน่าสมรู้ละรำเยอะมาเว้นแล้วนี่เต็มปีบนปัจจัยบุญนั่งจำรานปัจจุบันมันติดใจจูนยันโยมชอบไงนี่อาตมาเฉลี่ยเต็มนั่งติดนั่งได้ซาแต่ไปจับบอลนี่ยันโยมคลาดนั่งคืออาเมียนกาเพย์คลายบัดบองสมาร์ตได้คลาดคลาดมวยจุ่มนวลปัญญายันโยมคลาดกว่าอาตมาแต่งดอกโยลกอดนั่งก่อบานสวยบุญเลยโยมไหมโยมเออทำไมแบบบ้าเชียงโยมเทียดอ่ะจัดหาสับเนี่ยเอาไปบวชเนาะจังโยมขัดมือเต้าเอาไงมนเอาชันใบแผลไปเลี้ยงได้หนึ่งสุบูเต้าเลี้ยงได้ปั้นไอ้คนไม่โต้โต้โดยคนโยมนั่งเตี้ยวันแผลไปเลี้ยงได้เลี้ยงอ่ะฮะโยมงอดเลี้ยงไงแผลไปงูตักเชลงูตักบ้องปั้นไอ้แล้วว่าทำไมก็เน้นตอยนั้นเอางูตักดอกสบู่มนชันไอ้เอาเลียงได้กาชันไอ้นั้นกามาลุกดอกไอ้นองวัดไอ้นั้นหลบมนไอ้นั้นติดติงไอ้นั้นก็ยังยังอาดังจุดกวาดเฟื่องมีนามไม่หรืออัดไอ้ฉันก็บวกกวาดดาวลุกชราในจุดดาวจังตืออันนั้นครั้งไหนยังท่าเพื่อเชิญยังถือแจ็ปยัดปยายตือเรื่องคลักกอบีล้อภาษาสมัยยังได้สมัยยังจีเนอวนเอาเฉินนะโยมะดอกทมาวันวัดเหม็นลุกมาอองปีอองนะทมาบุกตังโกนเสบบุกไอ้ตัวหาสับเนตระโยมกันเนี้ยภาษาหนังสายสับผมวยอองไอ้โกนสติดไอ้เตี้ยใหญ่ตัวจังหันพองไอ้พองเตี้ยฉลาดนะโยมะมาขายนะขายบ่ากองได้โยมนะจังบันเจี๋ยแต่มาเลิกต่างอ่อนนั่งเมาต่ำใบอย่าเงียบโยมนั่งบานทูจัดทัวรำคละแล้วเย็บไปโกนเช้ากินตะบนจะมาไปจนเอาโยมโยมนี้นั่งโยมปื้งไงนี่วิ่งไอ้บอลนั่งแม่ดำดักได้ดักยูไอ้แม่นั่งโยมไอ้มนต์น่ะทมานั่งต่อหอต่อมนต์นั่งก็ต่อมนต์ยูได้น่ะไอ้จังไอ้ตอนไงบอลไม่ก็ไม่ดังน่ะเธอบอลไงนะปัญหาสังคมแต่สกสบายต่างออกเนี่ยไปปลัวได้เมียนแปลท้อบนกับซ้อนลังบานช่วยโยมบานสกสบายไอ้บานบนบานอันนี้สังชันไปใจบุญโกนเจ้าได้เกะเลยรอกระนำเนี่ยเพอจูนโยมนี่ยังเพอบนไปใจบุญนั่งจูนอปมาได้พ้องไปใจบุญนั่งไอ้สำรับแปลสังพองทั้งองไงได้เมียนกาติงเนซามเรียน้องกาเพื่อบอลเพื่อกระซาลังอะแม่เนี่ยโยมน่ะเมียนสมัยจูนโยมพ้องเมียนโกนเจ้านั่งกินติงสมัยเอาโยมเธอบอลดำไปประกันดาวประซังตือจูนดาวปปกาได้จนบ่โยมเย็ดปวดบริษัทพ้องได้กวาดบานใจท่านดอกกันโลกขำบกไฮให้ปัจจัยต่างหลายบุญได้ก่อโยมเย็ดจะปวดบริษัทมีนกาดังหายท่ามีนใจวระมีนบันบาทเสนาสนะเกลียนอเปสเจบ้านในเย่ไปโลกเตชนะเตรอลไงสังรอลไงรอลชนามแต่หายแม่นะโยมโยมดังไอ้ดังไอ้บันโยมบันเฟื่องนั่งไอ้บอดดังดิอัดเธอบ้านได้โยมแม่นะโยมอัดไอ้เธอบ้านดิจังไอ้บันเธอบอลจำรานไปชนเด็ดมีนเหยียบจอมรีจะบอดเลยบานจัดใจไปบองอาจารย์โยมอาจารย์น่าหลุดเย่หลุดตาจับประตีอาจารย์ไอ้ช่วยเรียบจอมเดียบบานน่ะเรียบจอมจำราอันดับเปรียบประดับนั่งจูนดอลโยมนี่นั่งโยมเป้าดำไปบานสวัสดีมนเปรียบประดับนั่งเต้าได้ไหมในมนเปรียบประดับนั่งไง
chui ở nhôm đang ai miên sọc gặp phiệp là o ban ở du quê miên bẹt thoa đang chỉ tì păng chỉ tì được lắc cả miên đòn nhôm tầng ọc nia ban dịch đây sọc dịch đây chấm đàn ai bẹt bật này để ai ao miên bật sắt gặp phiệp hơi chấm đàn cả miên đòn nhôm ban bẹt bật rồi mấy mình cả miên đòn bọc cồn nè bay bùa nhẹ nhôm tìm mũi bực cốt đại ban phơi non ở đây cầm phơi non đây cám mà nhận nhóm á miền ca viên đom sầm lấp miền đa bảy đa miền ca bẩm bay bắc sông thưa ơi là chiêm rồi bọc rồi sông nâng ai hô mau đây chia bè rồi hoan đây chia đam chân tới nhận nhóm á nè nâng gần non ở đây cầm lại nâng lại chân tư hay cứ ta ca đa bộ quân ban phương đó nên là đây cam hơi môn để bảo đất đai bảo song ban sát chia nâng mình cao miên sở đây xua sở đây mình cao miên mình biết ăn được hiếp xâm ra bộ quân tầng ọc nâng tê nhiệt nhộm ăn cao miên tê nhiệt nhộm nâng tìm mùi tì bì tiết bộ quân mê cha tật thệ bộ quân mê cha tật thệ nâng cứ chia bộ quân lại vô khởi khóc bộ quân đây mình chưa bón mình chưa bác mình chưa quân mình chưa tu mình chưa ẩm bì quân mẹ đà bạch đà nhìn nhóm bệnh bà rách nâng ọt miên ạng được hiếp tế nhìn nhóm bệnh bà rách nâng ọt miên ạng được hiếp tế ọt chưa côn bà bút ọt chưa côn bà xong ọt chưa côn bà đai ở phúc bà côn nâng bà côn chặt bọn nế nhìn nhóm ọt nế mẹ nế nhóm đó bà côn mấy cha tất thay ta nhóm bà côn mấy cha tất thay bà côn bà ai đòi chân chạy cửa rốt lô kế nhìn nhóm chế cửa rốt lô gót xong bay tầm mặt đây ở bốc luôn ai ớt cửa rốt phong hãy cho mòn bởi xong hết tỏ ớt tiết đấy nhóm cho ta ta chắp rớt tiết chá hết tỏ ớt tiết đấy hãy cho bong ôn riêng cho bong nó gúa xác hết tỏ ớt tiết đấy nhóm cơ nhé chân nhạc đợt tay na xong bay tầm mặt đây ở bốc luôn ai còn mình miên ca cửa rốt hai mình ban cửa rốt nông mà thua mình ban chỉ đạc la nông mà thua mình chưa bón chưa báp xong bây giờ quân được bảo quân mà đai luôn anh ơn chưa phóng chân bệnh bà rất đai bệnh xong phát chi ấy chả đào em đang nghe nhiệt nhóm nè ạc miên ạc nộp hiếp ạc miên bà sân tập hiếp ấy cao miên bàn đấy nhóm nè nhóm này chúm án bó đo nhóm nhóm tầng ọc nì ở bàn chỉ điểm chân ẩm phí môn này bệnh bà rất nâng về ai cao miên đó bộ quân nẹ đai chưa từ lơ bon lơ bạp chưa lực quân ở phong mà đai bạn này cứ chìa muốn này bệnh bệnh đất mình cao miễn đoàn bậc quân đây mình bậc quân mà cha tự thệ năng tê này nhóm này chỉ mát bò nhóm tì bay tiết nhận nhóm mấy tì bì tì bay tự tiết bệnh bệnh đất năng mình miễn bệnh sân tập hiếp mình miễn ạ nộp hiếp từ đó lơ bậc quân đây mình chưa từ lơ bệnh bệnh đất mẹ này nhóm à lâu ở thma xua nhóm nhà đôi nhôm trai giờ đám quật đặc ngon cầm thì ấy nhặt nhóp quật đằng à lâu ở tia ho ta bà nhôm á thưa ở vây muối đại nhôm mình chưa xua tại chất bà nhôm trẻ sẽ là ọt hả à lâu bà sân chỉ ọt chưa lúc ở cha bong ở cha này phong á do bong ở cha năng máu mạch đại nhôm ọt chưa quật thêm đừng ớt chưa chạy từ lưu quát hay thêm đừng quát đăng thầy nhôm mình sao chưa chạy lưu quát phong xua thà sật thiê ca chạy khla riêng riêng khluôn lõ ấy nhỉ nhỉ ớt lõ nữa nghe tay nhôm chưa chạy lưu quát hiếp trong cam thi mau ôi ban lõ và sao ấy chẳng tư quát nâng cực khơi nãng con cháu kì chạy khla mùi đáy sợ bài chất đáy chui hiếp trong sợ bài chất rì chạy từng ọc nê mê nê nhôm nọ hay cho bờ một mơ coi mơ từ bên từ màu nó miền sài nhôm cả nhé nè hiện ngay hiện còn chưa khi nia thế nọ nè đấy nhôm nọ đây chân trong mệt po bẹp nhôm chân ta cana đại dương đấy ban sắp của son đại dương chất tục đắt như nhôm à thưa ma tia ho từ cách cam thì nếu cho ba chỉ bong là cha miền non phun đồng sai chơi do nó do sạch màu mùi tha và phân đấy bố sạch nè hoặc sạch thòm đá mì này ọt chá bàn tay nhôm cất thành chân vì ọt cát bòn nhôm ấy bàn bảo nhôm cất tha dương tăng chất tha dương ban phun rung sạch chỉ đạc là nói gì nhôm tầm nàng ao cho la mà đi chết đây chân dương chỉ đạc là dương rịch đi
Bà để dương chí đạt thoa dùng phúc quân này bà xa xa một phút để nó dương bàn bọn mẹ đấy nhớ dương bàn bọn là cháu dương cao bọn họ bà xong mà xa bạc chê bà đất cháu máy à con con tả này con tả đúng không ạ ồ con năng à tăng nâu tăng ọt toàn bố con năng ngòa bà rút lê nháy đốt chú hãy lâu mà lúc anh chay rút anh chay ấy thế hả ăn chè tra nâng bờ sông nâng mùi, riêng giang mạch mình đăng đế bàn tay sầm yếm bờ sông đại ban lẹ bằng màu sang chìp nuốt bùa chìp bắp bờ chết đấy nhom chè tra chỉ còn bẹ nhom chè tra bàn đăng bàn bồn nhom chè tra nâng bẹ bờ đất đai bờ sông sát chiê nhom bờ sông sát chiê nhom giờ đập nhom chân tục đã mệt nhom nhảy nhảy chơi nhom á tôi nhảy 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 tôi ăn nia tôi ăn sáp bơ xong nhưng mà ăn bia bơ đất nó ngon mình cao miên đòn nhôm nè đại sai nó nhôm ăn chưa bỏng nghe nhôm bỏ ăn chưa bia bơ đất đây bơ xong sáp chia nó phong atma tì ho tà quay đẻ atma lọp chuột atma lọp tà sốt muốn nổi kế này nhôm tao nổm bánh mẹ nó sọc thế với ngay nó mẹ mẹ nó trưởng luôn đang đây atma tà sốt muốn nổi kế nó nổm bánh nhất nghe nhôm ai có mẹ nè tôi đây là nè còn ba nè sợ lục chấm tiêu ạ đó mấy nhôm phần này đó là pê là tham ái sốt môn tao dẹp ta lục à cha bọc nai ơi đặt cơm đái miền ấy còn sớm ăn lục bát ở từng pin nè à tham ái tao sốt môn trong pê chay mình còn mau bị chay mình mới đặt yên chỗ đâu đó là chân còn đặt ngay sốt môn hãy dẹp ta đó là pê là tham ái sốt môn tao miền ấy quạt yên chỗ là hỡi bất là đặt ngày hai ấy hai ấy có tớ sốt môn tớ ấy ấy có đặt nào tớ lụa mơ thầy một bàn sạp bệnh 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 sụp bệnh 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 nhôm miền ạ nó khiếp cao miền ớt ớt miền này nè nhôm nhưng mà anh bó nhôm chăng xong bây ta bởi sang sạp chia hai nhôm mình sạp đau dọc chất tục đặt nó có mình miền ạ nó khiếp khăn khăn sẽ mẹp nhân nhôm này away từng lai từng quân cao bị chất cho bởi chất dương ớt miên cao của rốt phóng ấy nhôm từng pi con trao ban thư ơi nhôm ban sạp đôi dịch đây của rốt sạp và xong ban dọc chất tục đại lô của cha nuông là mạng sạc ca tui một cung prea ấy giờ ma tiền sâu ấy mày tiết nhớ giờ ma tiền sâu hay ban sạp và xong chẳng ra môn này prea và đất lúc ban sạp thua tê sạp tiền chân sạp đôi của rốt ấy nhớ sắp đôi cửa rốt bôn cửa xa lúc cao miên đòi nhôm nè nâng nhầm ơn phô tay bởi thư bôn của anh là thư bôn này là hai hai ôi tụi khúc cách đi bôn nâng cửa bởi cao miên đòi dương đấy nhôm ọt cao miên đòi dương hai bôn của xa lúc chẩm ra đòi dương hai có ạn được hiếp này môn này bệnh bởi đất đầy dương ban này môn bởi xong mà chẩm ra nâng có về ọt lọ đây có về miên miên mình miên ạn được hiếp đây chẳng bệnh bởi đất nâng mình cao miên đòi bởi cuốn bây giang đang nhận nhộm bọc quân đại ban phật phật phư ảnh năng ở đây là cam tiền phạm giang nâng tìm mùi tì phí cư bọc quân đại mấy nhộm bọc quân đại mấy cha tật thể mình cao miên đó bọc quân bạc năng thế bọc quân đại mình chưa bon chưa bạc tì phí cư bọc quân đại mình chưa nập bệnh phật đất nhận nhộm đã bán đấy nhộm sự đáp bán nó nhóm ở phía bệnh bệnh nâng để ai cao miên đó bộ cố tình bay giang nâng nhận nhóm bất bà rì sát bệnh bệnh nâng có chấm ra ơn cao miên đó dương tầng ốc nia nâng đây chỉ nẹ mà chắc đàm tiên bà thiên đàm bôn đưa có bàn sự đáp đôi dịch đây group nâng đây là ô đây nhận nhóm có miên bay giang đây nhận nhóm nâng tìm mùi nâng bệnh bệnh nâng ạ mê ta đầy dương tìm muối nâng cử dương miên mê ta chất nhận nhộm miên mê ta chất nâng bạch nè và giao nâng đo lời luôn anh rư đo nét đầy sạch đạp nhận nhộm ở tiên hoa ta nhận nhộm ban sạch đạp môn này bạch nâng bạch nè cho ngồi luôn anh nâng miên sẽ đầy sọc bà nè nhận nhộm mê ta chất bỏ nhận nhộm nâng ạ đại nhiệt nhôm miên dịch đây mê ta đọc luôn anh hơi nâng đẹp đợt tây chê bị say nhôm chịu phục mà đáy hai trong ở luôn anh ban dịch đây sau cái con trao ban dịch đây sau đây mẹ đấy nhôm nó nè chân á bệnh bệnh nâng nâng miên ạ nộp hiếp cho chùm ra ăn cát miên đó nhôm nẹ sẽ đạp tầng ọc nìa
ไอ้ตอนตีปีเตี้ยประเทศไดลประซองสวัสเชียนั่งเตาสวัสเชียโดยชุบะชุบะในเตาตัดตามบอดใบในเพียซาบลัยในยันโยมดาบานในโยมการสวัสเชียในประเทศในเตี้ยสาวกรณ์ในจังไปเชียยันโยมจิปปบาริสัตนั่งอ่อยบานเชียบแทชวนกาเลยเต้ากาจำราอันเดียบประดับนั่งประซังชวนกาเจเปรียบประดับนั่งประทอนนั่งจำราอันเดียวปั้นตอนละเป็นโซจำราอันเดียบในกิสดาไปออดกาเวกคงอักระคงตามใบบอดไปซาบลายข้อต่างหอให้โซเฉินเดียดอัตมาตีหอชวนกาลน่ะประซังอังคลาลุกโซដល់ລະសោតទៅសោតច្រើនប្រសងរៀងចំណាស់ចំណាស់ទៅសោតរៀងច្រើនប៉ុន្តែសោតវាអត់ច្បាស់ដាក់ឲ្យលោកចង់ដាច់បាយហ្នឹងណាដាក់ដល់លោកអាចារ្យចាប់ទាញផ្លែមីក្រូចេះហើយនៅអត់ព្រមចប់ទេណាញោមថ្ងៃមុនលោកអាត្មាទៅចំដែរលោកតាលោកដាក់យកមកទំហឹងមកប្រស្ដាប់គ្មានបានលោកថាដាក់ដែរចង់បីដាច់បាយអាចារ្យខំទាញខ្សែមីក្រូអត់ព្រមឈប់ទៀតដល់ទៅសោតទៅមានសោតមិនមែនចាំច្បាស់ហើយបើចាំច្បាស់ខនទៅច្បាស់ទៅសោតម្នាក់ឯងចប់វាមានអីដល់ទៅសោតសោតទៅស្រាប់តែដល់ទៅសោតទៅវាអស់កន្លែងអញទៅណាបាត់ហើយអះដល់ម៉ានបាត់ហើយបើចាប់មេនឹងធွာនឹងវាអត់ច្បាស់ខ្លួនឯងផងហើយដល់តែចាប់ទៅចាប់ទៅដល់ពេលចាប់ហើយមកសោតវាមិនកើតហើយដល់ប្រសងខាងក្រុមនេះលោកសោតវាមិនកើតដល់សោតជាមួយទៅសោតសោតវាមិនកើតស្ដាប់អូអត់ថ្មីហងសោតរៀងបន្លំបន្លំបន្លំបន្លំបន្លំទៅដល់អញ្ចឹងលោកបបាក់សោតពេកលោកឈប់សោតទាំងអស់គ្នាហ្មងដល់តែពេលឈប់សោតទាំងអស់ទៅវាចំធွာវល់លោកតាធွာវល់មានអីញោមហើយដល់លោកតាធွာវល់ទៅມັນវិញតែឯងដល់វិញតែឯងទៅអាចារ្យខំប្រាប់ឫគុណអើយខែមខែទៅរងចប់មកចិត្តមកដល់10លើហើយទៅបន្តទៀតហ្នឹងហើយញាតិញោមណាហ្នឹងចង់បញ្ជាក់ញោមថាការនៃការស្វាត់ជាយើងមិនត្រូវតាមមគ្គធវិសាវលីច្បាស់លាស់បត់បែបនឹងច្បាស់លាស់ទៅតាមអក្សរអីមិនត្រឹមត្រូវទៅក៏មុននៃព្រះបរិទ្ធហ្នឹងក៏មិនប្រកែដែរណាញោមណានៃចម្បានពញោមពេលខ្លះព្រះធម៌ហ្នឹងមិនមែនប្រកាសតែច្រើននឹងប្រកែទេញោមដល់តែសូត្រយូរយូរទៅកលែងស្ដាប់ទៅមិនដឹងថាប្រកែអីទៀតញោមបើអ្នកស្ដាប់នឹងលែងស្ដាប់ទៅហើយទេញោមមែនទេណានឹងអញ្ចឹងញោមណានឹងចាំបានពញោមអញ្ចឹងដូចបងអាចារ្យបងអីធ្លាប់ធ្វើអាចារ្យច្រើនហើយដឹងហើយធ្លាប់ជួបច្រើនហើយហ្នឹងទៅអាត្មាវិញនៅជីវិតលោកសង្ឃជិត20ឆ្នាំអាត្មាជួបច្រើនហើយអញ្ចឹងចាំបានពញោមអញ្ចឹងប៉ះតែគ្រាន់ថាអាត្មាអីនេះវត្តអាត្មាទំលាប់សោតធញប់រៀងឆាប់បន្តិចប៉ុន្តែចំបានពោថាចង់បានវែងក៏បានមើលកលិស័កការស្វាត់ជាវធនឹងមើលដែរហើយបើតាពុទ្ធបរិស័ទគេមិនសូវជ្រះថ្លាទេគេមិនសូវពេញចិត្តទេគេមិនសូវរីករាយទេបើថាប្រសងស្វាត់ជានៅតែញ៉ែញ៉ៃច្រើនទេសោតខែមខែចប់ទៅសោតថែមទៅទៀតគេលែងស្ដាប់ទៅវានាំមានទោសមានបីទេតាចឹងខែបកែមកមកចប់ប៉ុន្តែចប់នឹងយើងខែបយកក្លំក្លំតែហ្មងញោមយកក្លំក្លំតែហ្មងនឹងយកបជាញាតិញោមអញ្ចឹងអញ្ចឹងគាត់នឹងចំបានពញាតិញោមថាការស្វាត់ជាយនៅព្រះបរិទ្ធនឹងមានអនុភាពសម្រាប់ញាតិញោមច្រើនហ្នឹងក៏អាស្រ័យលើទៅការប្រសំជាអ្នកស្វាត់ជាយហ្នឹងដែរណាញាតិញោមនេះចំបានពញាតិញោមអញ្ចឹងយ៉ាងไงបានញាតិញោមការចម្រើនព្រះបរិទ្ធអីញាតិញោមមុនប្រសងមកស្វាត់ជាយនៅផ្ទះនៅសំបែងអីច្រើនណាមិនមែនញាតិញោមនឹងឯងទិសដើមណាព្រះអង្គណាព្រះអង្គណាទេប៉ុន្តែស្ដាប់ទៅតើអាចប្រសងនឹងស្វាត់ជាយទៅបានច្បាស់លាស់ទៅជ្រះថ្លាជាមួយទៅគិតតែមុនតែព្រះអង្គនឹងញាតិញោមអាចដល់មុនមកឲ្យសោតកើតអីកើតមិនជ្រះថ្លាជាមួយញាតិញោមមែនទេអញ្ចឹងបានការស្វាត់ជាយនៅវត្តអាត្មាមានលោកតាមួយអង្គលោកបកាយខាងធွာសោតមុនទេសនាលោកមិនចេះប៉ុន្តែគេថាធွာសោតលោកតាលាប់មកជើងលោកហ្នឹងលោកតាហេងលោកបើថាសោតមុនធွာសោតលោកបកាយហ៊ានណាហ៊ានណាស់មិនទិញរាល់ថ្ងៃលោកនៅតែមិនទិញចឹងដល់អញ្ចឹងឯងលោកមានជំនាញលោកខាងសោតមុន
นักจานะกับบนโลกประสบนะกับบนโลกเต้าจังจ้าสควอลจังบนโลกเต้าจังดังจังเหมือนเมียนจุ่มเดียนจังได้นะโยมนะน่ะนั่งตีปีตีไม่คือกาสูดนั่งดังเจ็บเผอทอนั่งเตี้ยทอนั่งเต้าเผอทอไอสูดทอไอดังอันแต่ในทอนั่งบันยังเจ็บเผอทอแม่ยังเจตแต่ปล่าเปล่าได้ในโยมะจังมนในแปลประดังนั้นแต่ตองบาลเยเต้าแต่ตองแต่เลือประซองเบ่งตืบอายุลกันแต่งแปลแต่ใบยางนั่งบ้านจังเต้จะมาปอเนียโยมดาบาลโยมนั่งเจเนียเมียนสมาตะไทยุลเคยเต้าเชื่อปนเชื่อบาปเชื่อคนอภพเชื่อคนมาได้หายเจเนียเมียนจัดบนหายจังมนในแปลประดังการเมียนดาโยมไม่ได้โยมนะจังกาประซองสวัสดิ์เชียงแต่งบาลมานึกไปกาดเมียนสไรสัวสไรเชียงอย่างแมงกุลกาดเมียนดอลโยมกองเจ้าต่างอ่อกิจมนายลอยประทะวิกาเถือบนนายโยมนั่งจังบาลดิบนประซองเมาใหญ่ตาโจลห่วมต่างอ่อนั่งโยมเมียนสิกได้ชีระคลาลวนไอ้กองเจ้ากับชีระคลาต่างอ่อเนียเตี้ยสไรมังกุลสไรสัวสไรเชียงอย่างแมงกุลกาดเมียนดอลโยมอ่ะอายุบานสิกได้สกโยมบานจำรองจำรานการเมียนอายุแวงนาวเชียมลกดอตเจดอลโกนดอลเจ้าประสัยต่างอ๋อบอกโยมเดียนนะโยมเนาะน่าจังสมานโมตันีสบสบายต่างอ๋อเนี่ยนะโยมชอบไหมน่าให้มันนั่งชอบโยมน่าใครมันใครมันนั่งชอบให้เคยน่าโดยเที่ยวเมาเชื่อประตอประตอไปธรรมะเต็มมันนั่งบานนะโยมนะเชี่ยสายเนี่ยโยมบรูกได้มันบรูกได้ชกองปล่อยเปี๊ยไปสมได้ปากกาหน้าในมวยเต้าจัดได้เต้าจัดได้เชี่ยสายนะโยมนะเนื้อโยมเชียร์ไส้ต่างอ่อนเนียนนะโยมนะสมัครเชียร์ไส้ปทอเตสนาได้โยมกันนาธรรมเพียบประครูเจ้าบริการวัดสพีกับก็ปนิมคงสวรรค์ในบ้านสมได้เมียนประมาณปนเน่ก็สนามัดได้ไปเจ้าปทอเตสนาปัตติมณ์ได้ไปเจ้าปทอเตสนาฮะอ๋อธรรมะอัปสายโยมบรรพทาจองโจรวมจังหันบะซองไอ้บ้านบ่บ่นอนเมียนสายบะทอยได้โยมลายตอลมาโยมญาติโยมบ้านมื้อทั้งក្នុងประเทศทั้งក្រៅประเทศนาได้บ่เคยมื้อบ้านเด้อบ่ไอ้สมจำานปอญาติโยมพุทธบริษัทស្រីប្រុសទាំងអស់អញ្ចឹងโยมไอ้จังเตสมเอามาหากุศลเลยการนองไงนี่สมเอาตื้อจูนดอนปปกาในจนบางโยมในอิสราตะปนัยสมัยมาจากดาวเทียนบัดเทียนในดาวบนต่างอ้อสมัยเอาลงเนี่ยปปกาในจนได้จะปุบเยียดบานเตยอดมดตันี้มากุศลดอยสมนอริเดียไอ้มายางเบ่งเตี้ยสมเอามาหากุศลละไตรลาดอยโกนเจ้าระบางโยมนี่นังโยมเปิ้ลบานเพื่อนองไงนี่สมัยมหากุศลการเมียนดอลโกนดอลเจ้าวิเชียรปฏิบัติสัตย์ยันโยมต่างอ้อนเอาภูมิเชิงลงนี่โดยปฏิบัติสัตย์ได้เชิญมาไปชดมาไปชงายต่างอ้อนสมัยปานสิกได้สกสิกได้จำรานต่างอ้อนนี่นั่งสมัยวิเชียรชนดอกน้องบริเชียนในจักรกรรมวิเชียรบางยังต่างอ้อนในยันโยมสมัยปานรวยจักรอมปีจมงือดอกน้องเปไปจับบานนี่จมงือโควิดนะหรือแต่โควิดดับผมบวนนี่สมัยบ้านจึงงื้อนักบัตเตอร์พอตเตอร์บัตอ้อลิงเต้าสมัยปิเชียชนนักน้องปฏิกรรมปิเชียนังปิเชียชนครุปปฏิต่างอ้อสมัยบ้านฉลองพอตอัมพีจึงงื้อต่างอ้อนั่งสมัยบ้านสิกได้สกสิกได้จำรานเมียนอายุแวงเยินยูหายรู้นักประกอบได้สกสันได้เพียบต่อเรียงเต้าสมัยนโมตันีสมัยเย็นยอมสายเมตตาต่างอ้อเนี่ยบ้านสิกได้สกสิกได้จำรานต่างอ้อเนี่ยยอมนะสมัยนโมตันีตกขปตาญาณตกขปยาปตาญาณเปียงสาวกหันตสาเปไปปานเนาสัตว์จังไรจังปวงได้ดอลหายเนาเศกได้ตรงเจียสันบันเศกได้ตรงเต้าได้ดอลหายเนาไปสมเอาเจียงเต้าได้ดอลหายเนาเศกได้สาวสมเอาเจียสันบันเสกใดสาวตื่ออังหาวตัวสาเปียงสมแมงแกะเลียงสมแมงกลกือเสกใดจำรานดอลองเมียนดอลกยมเรียกันตัวสามปฏิวัตาเตวัตาแตงปวงแตงลายโจระแสง
Bà bọn thiên nụ biệt về nhà đòi an nụ biệt này bà bọn cụm bà ơn xa bà thêm mì nụ biệt về nhà này bà thoát thêm bọn xa bà sang kia nụ biệt về nhà đòi an nụ biệt này bà sang thêm bọn xa ơn xóm xe đầy xua đầy cho miền đọc nhóm ai ban cụm bèl cầm bày miền chẳng lo lai xóm ăn mô tiện ni bà thoát tích nà đầy xâm đầy đực nhóm bà kà rà nà thma biếp miền bà mạng bà nè nà tì ta xâm nà mặt chấp tay bà nâng anh ế văng.